munyarwanda we nshuti yanjye we mbese watanze ikintu umututsi nawe watanze ikintu umuhutu mbega uwo mutwe yakojeje ingingo yibagirane u Rwanda rugizwe n'inyabutatu abahutu abatwa n'abatutsi kandi habuzemo n'umwe ntabwo rwaba rugiye u Rwanda. turabasuje mwese abaduteze amatwi muri iki kiganiro cyanyu tuganire. Uyu munsi by'umwihariko turagerageza gusubiza icyifuzo cya benshi muri mwe bakomeje kutubaza ibirebana n'indirimbo dukunze gutangiza ikiganiro. Iyi ndirimbo twababwira ko ari itorero icyubahiro ryari ryashyizweho n'umuryango RCN Justice et Démocratie. Iryo torero rikaba ritakibaho. Iyo ndirimbo rero twasanze ihura n'ikiganiro cyanyu, ari niyo mpamvu twahisemo kuba ariyo dutangiza tugakoresha no muri iki kiganiro. Benshi rero badusabye ko iyo ndirimbo bayumva yose kugira ngo bumve amagambo ayirimo, ari nayo mpamvu nyuma y'amakuru magufi cyane turi bubagezeho tubagezeho iyi ndirimbo yose uko yakabaye. Hanyuma ikiganiro cya gatatu cy'icyunamo kizagerageza guhuriza hamwe ibyabaye mu cyumweru cyose cy'icyunamo tukazakibagezaho ubutaha. Mu makuru magufi tubagezaho turababwira aya ngaya arebana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihuriraho ndetse na Repubulika y'u Rwanda. Ayo makuru narebana n'itahuka ry'abanyarwanda barimo ndetse n'abitwaje ibirwanisho. Kuva rero mu ntangiriro z'umwaka ushize 2009 kugeza mu mpera z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka ngo abanyarwanda bagera ku 22 bamaze gutahuka mu Rwanda ku bushake bwabo bava muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho bahungiye intambara ya 1994, intambara yakurikiwe n'itsembabwoko. Inkuru dukesha ibiro ntaramakuru by'Ubufaransa AFP ivuga ko ngo hamaze gutahuka abaturage basanzwe bagera ku 17,000, naho ngo abasirikare bakaba bagera ku 5,000. Muri abo ngabo twavugamo ko umuyobozi w'ingabo za FDLR General Rwarakabije ndetse na bamwe mu bamwungirije batashye bakaba bari mu Rwanda. Ngo vuba ahangaha mu mpera z'ukwezi kwa gatatu hari umusirikare ufite ipeti rya koloneli wishyize mu maboko ya MONUC, za ngabo z'umuryango w'abibumbye zikorera muri Kongo. Uwo musirikare akaba yaritanze hamwe n'abamurindaga n'umuryango we asaba gusubizwa mu Rwanda. Dukomereze kuri amakuru y'u Burundi avuga iby'amatora. U Burundi bumaze gutangaza gahunda y'amatora ateganyijwe muri icyo gihugu muri uyu mwaka. Aya matora akaba azagira indorerezi zirenze 80 zizava i Burayi. Inkuru dukesha ibiro ntaramakuru Pana ivuga ko ngo umuryango w'ibihugu by'u Burayi uzongera kandi kohereza intumwa zabo mu Burundi zizagenzura niba amatora akorwa mu bwisanzure. Ukaba ari ubwa kabiri mu muryango w'ibihugu by'u Burayi uhereza intumwa nk'izo mu Burundi. Ubwa mbere bikaba byarabaye mu mwaka wa 2005 ubwo hakorwa amatora yatsinzwe n'ishyaka CNDD FDD, ubu rikaba rikiri ku butegetsi. Intumwa 30 zigize itsinda rya mbere ngo zizagera mu Burundi mu kwezi kwa gatanu. Uko kwezi kwa guteganyijwemo amatora y'abajyanama b'amakomine. Intumwa zo mu itsinda rya kabiri ngo zizakurikiraho bidatinze. Inshingano yazo ikaba ngo ariyo kurebera amatora y'umukuru w'igihugu kimwe n'abagize inteko ishinga amategeko. Uyoboye izo ntumwa z'i Burayi ngo yihanangirije u Burundi ko umuryango uhuriweho n'ibihugu by'u Burayi uzakomeza guha imfashanyo iki gihugu ari uko amatora ateganyijwe agenze neza. Twamenyesha none ko mu Burundi habaruwe abantu 3.5 n'igice bemerewe gutora ku baturage basaga 8,000,000 batuye muri icyo gihugu. Amatora yo mu Burundi azatangira ku itariki ya 21 z'ukwa gatanu arangiye ku itariki ya 7 z'ukwa 9. Dusozereze amakuru yacu ku Rwanda aho bibutse ku nshuro 16 itsembabwoko ryakorewe abatutsi n'abahutu batavugaga rumwe n'ubutegetsi bwariho. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ikaba ari ugufatanya mu guhangana n'ihungabana mu gifaransa bita traumatisme. Koko rero ku itariki ya 7 z'ukwa 4 abanyarwanda hirya no hino mu gihugu no kwisi bakoze umuhango wo kwibuka bazinze amaboko ryo muri 1994. I Kigali uwo muhango wakorewe kuri stade Amahoro. Perezida Kagame ngo yibukije abanyarwanda cyane abacitse ku icumu
ko agahinda batewe no kubura babo gakwiye kubabera umusemburo w'ubushake bwo kwiyubaka. Nk'uko mwakomeje kutwandikira mubidusaba rero, uyu ni umwanya wo kubagezaho indirimbo iranga ikiganiro cyanyu Tuganire.